Ngana mbee nĩ kana amwe ma ene nthĩ na ala manakũiwe ĩtina wa nyũmba sya National Housing kũya Changamwe kũomolwa kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmaumania vanene silikalĩ kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti na ũla ũnamanengete mwanya wa kwĩkala nyũmbanĩ isu nginya ĩkoani ĩla mathakĩtye kotinĩ ĩvikie na ũthela. Matongoew'e nĩ ikundi ya Haki Yetu nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũmakuthũa kya vinya kuma nyũmbanĩ isu na kũtwaĩĩsya mũlatĩ ũte na umĩlu vala ene nthĩ asu mataakonw'a kana ĩseso ĩla yaĩlĩte ya kũmaumya nyũmbanĩ isu mayĩetwa kana maiweta kwĩthĩwa ĩtaatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte. Angelina Musee na maũvoo. Amwe ma ene nthĩ na ala manakuthiw'e kuma nyũmbanĩ sya National Housing Changamwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmaumanĩa vanene silikalĩ kwa kũlea kũatĩĩa mwamũlo wa koti na ũla wĩmanengete mwanya wa kwĩkala nyũmbanĩ isu nginya ĩla ĩkoani yĩla manathakĩtye kotinĩ ĩvikĩĩe kũthela. Koti iliweza kutupatia hiyo orders kwa sababu tulipewa ilani, alafu baada ya ilani ndio wanakuja kufanya public participation. Sisi kama raia hatukuhusishwa na hatujui ni wanajenga nini. Hatujui kama wanajenga godown, wanajenga mortuary. We don't own the project. Yes, we know the government is using money, but we don't know for what purpose na project ilikuwa ni gani. Hivi sahii, there's no single document ambayo inaweza prove what they want to use that place for. Mimi na mjukuu wangu hapa, hata hivi wanafanya mitihani na leo hakuweza kwenda, maana alitoka kanisani akaja na pressure, akawa na depression kutoka jana. Mimi sijapata nafasi hata ya kupumzika. Nĩmaweta kana makuthiw'e na ithokoo na maovisaa ma volisi kũtũmĩa vinya na kũsukumĩsya amwe mavikĩĩe kwasya malĩ yoo, vala yu namba nene kũvikĩĩa yu ĩtanesa kũkwata mawĩkalo. Nasukuma ni mambo na siasa, lakini sasa ukiangalia hata leo watu wanaendelea kubomolewa na watu bado hivyo hivyo hawajulikani pale wanakoenda na wameachwa tu wanahangaika. Mama, kuna watu wana watoto, kuna watu wako na wagonjwa, kuna pressure, wazee wazima, hata wengine kwa tunaona kwamba wanasikitika pale. Wengine hata wanajizuia kitu kama labda wanaweza zimia wakaanguka. Kila wakija wananifukuza, "Toka hapo." Naambia, "Mi siendi, hivi ni vitu vyangu na sina mahali pa kwenda." Lakini wanajifanya wakali. Mi sikuondoka. Saa hii ndio nimetoka hapo saa 8, ndio naenda kutafuta maji ya kuoga. Hata hivi chai ndio nimekunywa. Hata mjukuu wangu bado hajakula kitu, maana kule tulienda kusaidiwa alale, hawajapika. Kavindanĩ kau, director mũnene wa ikundi ya Haki Yetu Peter Kiama nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ awete kana ndyaĩlĩte kũtũmĩa vinya kũtwaĩĩsya mũlati wa nyũmba ii na kũsukumĩĩsya kũũmĩa kwa ene nthĩ ala maĩlĩte ũnĩka nĩ mĩlati ĩsu. We continue to ask this affordable housing, this housing program that is going on across the country, we ask, housing for who? If you're using force against the potential beneficiaries, if you're using live bullets against potential beneficiaries, if you're using force to implement national housing, so housing for who? That's the key question we want answered by the national government as well as the local county government. Whose houses are they if the people who are supposed to benefit are, you know, suffering violence in the course of implementing this program? Tumeona ya kwamba serikali inaendelea kukiuka court orders. Tunaona serikali inaendelea kutekeleza miradi hii ya kujenga nyumba za bei nafuu bila kuzingatia katiba na bila kuzingatia sheria ambazo zina protect wananchi. Ukiangalia, wananchi wa Changamwe wamesema hawataki mradi ambao unatekelezwa bila uwazi, mradi ambao hausikilizi matakwa yao. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.